Sprudina, Bizim babalarımızın, dedelerimizin saçqan urluqları yahşı topraqqa tüşti, Qırım Vatanğa. Baqız neday naça. O şeyni alıp barmaq kerek, böyle halqnı bir kimse bir vaqıt yeñmez, qaytarmağa oylağance.